Şimdi uyku apnesinin bir özeti bu aslında. Uyku apnesinde ne görüyoruz? Bizim için önemli olan burada apne hipopne indeksi. Ağır uyku apnesine sahipsiniz. Yani saatte ortalama 53 defa nefesinizi tutuyorsunuz. Çok acayip bir şey. Uyurken değil mi? Evet, Uyurken evet. öyle Bak bir- yani sen gece boyunca 123 tane tıkayıcı uyku apnesi, 252 tane de hipopne saptanmış. Yani siz 375 defa nefesiniz kesilmiş. Kadıncağız haklı yani. Ve ben size söyleyeyim, kandaki oksijen değeriniz kaça düşmüş biliyor musunuz? 68'lere kadar düşmüş. İşte bak. Burası, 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 burası. Hepsi etkiliyor. İnanılmaz baba, dehşet. Eşlerinin zoruyla gelen sevgili erkek hastalarımız, bizim derdimiz burada horlama değil. Bizim derdimiz burada uyku apnesi ve maalesef iş hayatı, yaşam hayatı bu farkındalığı ortadan kaldırıyor bir şekilde. Uyku apnesi olduğunu zor inandırdık hastamıza eşiyle beraber ve teste soktuk. Şimdi test sonuçlarını paylaşıyoruz sizinle. Yaşı genç bir hasta, 275 defa gecede nefesini tutuyor. 68'lere kadar satürasyonu düşüyor. İnanılmaz bir şey. O saturasyon düştüğünde yani oksijen, kandaki oksijen değeri düştüğünde baba senin nabzın düşüyor sonra bir anda yükseliyor. Yani sen uykudayken nabzın 40'lara düşüyor, 130-140'lara çıkıyor. Sen sürekli bir mücadele halindesin. Ve bunun senin koroner damarlarında, beyninde, prostatında, vücudun her yerinde inanılmaz bir hasar oluşturuyor. Ve ağır uyku apnesinde tedavi aslında CPAP tedavisi ama bunu nasıl ikna edeceğiz seni onu bilmiyorum.